Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, biz sizlerge Ukraina aqqında haber etemiz. Bugün aprelniñ 28-i, cuma künü. Avropa Şurasınıñ Prezident Assambleyasınıñ bürosı Assambleya prezidenti Pedro Agramuntqa öz işançsızlığını bildirdi. Bunı PACEde ukrain eyyetiniñ başı Vladimir Aryev bildire. Onıñ sözlerine binaen, cuma künü Agramunt istifa arizasını yazmadı, büroğa kelmedi, demek vade etilgen şeylerini yerine ketirmedi. Aryevniñ bildirgeni kibi, Assambleya bürosı Agramuntqa PACE adından ziyaretlerge barmağa, bildirüvlerni etmege ve diger faaliyetni alıp barmağa yasaq etti. Hatırlatam, martnıñ soñunda Suriyege PACE ve Rusiye Devlet Dumasınıñ deputatları kelgen edi. Eyyetniñ başında Pedro Agramunt turğan edi. Faqat Agramuntqa buña Assambleya tarafından vekâlet berilmegen edi. Bundan soñ Agramuntnıñ resmiy istifasını talap etmege başladılar. Rusiyege basqı etmek, buña BMT toplaşuvı vaqtında Nikki Haley çağırdı, çünki Moskva Suriye rejimini aqlamağa devam ete. Birleşken Milletler Teşkilâtında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ daimiy temsilcisi Kremlge nisbeten keskin tenqidini bildirdi. Haley degen kibi, Rusiye BMT Havfsızlıq Şurasında Suriye prezidenti Başar Asadnı aqlağan yekâne aza memlekettir. Heyliniñ sözlerine köre, Rusiye Suriye boyunca veto qoyıp, Havfsızlıq Şurasında bu mesele nasıldır bir qararlarını almağa keder ete. Şimdi Rusiyege diqqat etilmeli, çünki aynı o, istese, bunı toqtata bile. Çoqusımız Suriye rejimine basqı etmege kerek olğanını aytqan edik, amma öyle degil ki, Rusiyege basqı etmelimiz, çünki Rusiye Suriyeni aqlamağa devam ete, öz halqına qarşı himik silânı qullanğan yetekçini aqlay. Rusiye er vaqıt veto qoya, Asad onı aqlaycaqlarını bile ve cinayetlerine devam ete. Ukraina qabarcılıqnen küreşe, amma pek yavaş, deyler Halqara para fondunda. Bu aqta Tijden neşirine fond müdiriniñ birinci muavini David Lipton bildire. Halqara para fondunda memlekette alıp barılğan qabarcılıqqa qarşı areketlerni alğışlaylar. Qabarcılıqqa qarşı organlarnıñ teşkil etilmesi, memurlarınıñ elektron beyannameleriniñ kirsetilmesi ve ilâhre, bank ve gaz saalarındaki temizlev ve qabarcılıq seviyesiniñ eksiltüvine yol aça. Fondnıñ yolbaşçılığı aytqanı kibi, ketişatnı iqtisatnıñ ilerideki liberalizatsiyası tezleştire bile. Qabarcılıqnıñ yoq etilmesine esas şart, Ukrainanıñ birinci şahıslarnıñ siyasiy iradesi ola, dep qayd ete David Lipton. Qabarcılıq ile küreş meseleleri boyunca Milliy agentlik cemaat sektorı içün elektron beyannamelerniñ lâğu etilmesi aqqındaki qanun leyhasına qol tuttı. Vesiqağa köre, qabarcılıqqa qarşılıq saalarında çalışqan faaller tarafından elektron beyannamelerniñ mecburen berilmesi lâğu etilmeli. Hatırlatam, martnıñ 27-sinde Petro Poroşenko qabarcılıqqa qarşı aqqında qanunğa teztülüvirini imzalağan edi. O, cemaat teşkilâtlarınıñ azalarını elektron beyannamelerini bermege mecbur ete. Avropa Birliginde bunı mümkün olmağan bir qarar kibi tanıy ve onı lâğu etmege çağıralar. Ruslan Zeytullayevge ukrain konsullarını kirsetmek, em de Rusiyede maküm etilgen qırımlını Ukrainağa yollamaq, bu talapları ile Rusiye Federatsiyasına Avropa parlamentiniñ deputatları muracaat etti. Bunı Radio Svoboda bildire. Avropa deputatları Zeytullayevniñ mustaqil tibbiy baquvını ve hastahanege alıp barılmasını temin etmege çağıra. Zeytullayev Qırımda Rusiye akimiyetiniñ qanunsız areketlerine narazılığını bildirip, aprelniñ dörtünden ükümniñ çıqarılmasına qadar açlıqnı ilân etken edi. Yaqında Rusiyede Ruslan Zeytullayevni 12 yıllıq apis cezasına maküm ettiler. Onı Qırımda Hizb ut-Tahrir bölüginiñ açıluvında qabaatlaylar. Rusiyede bu islâm teşkilâtı terroristik olaraq yasaq etilgendir. Avropa deputatları mahkeme qararından çorlana ve qırımtatarlarğa qarşı Rusiye işğalci akimiyetiniñ ayırımlarını takbih ete. Prava çeloveka. Qırım toprağında insan aqları bozula. Zeytullayev özüni ukrain vatandaşı dep saya ve Qırım em Rusiyede tutıp alınğan mabüslerni Ukraina territoriyasına yollamağa talap ete. Şunıñ içün Ukraina halqara şeriklerimiznen aktiv sürette çalışmaq kerektir. Rusiye Federatsiyası tarafından daa üç yıl evelsi başlanğan insanlarnıñ qorquzuvı ve quvulması boyunca siyasetniñ devamıdır. Tabiiy ki, eñ belli işlerden biri, Hizb ut-Tahrir işidir. Çünki bu iş boyunca 19 insan keçe, tek qırımtatarlar degil de, 17 qırımtatarı ve eki ukrain adamı. Avropa Şurasınıñ başı işğal etilgen Qırımdaki mabüslerniñ vaziyetinden qasevet çeke. Turbjorn yarımadanıñ apishanelerinde bulunuv şaraitlerini ilk nevbette al etilecek bir mesele olaraq tanıy. İnsan aqlarınıñ qoruvı saasında Avropada boz zonalarnıñ olması mümkün degil, dep qayd ete Şura prezidenti. Bu sebepten Yagland Qırımğa azaplarnıñ ögüni alacaq eyyetni yollamağa kerek olğanını tüşüne. Sabıq zabit olaraq, Rusiye Türkiye de bir kimseden aqça almağa aqlı degil edi. Amma aqçanı alğandır, ğaliba, ve qanunnıñ bu kibi bozuluvından soñ aqibetlerniñ olması zarur. Rusiye işğal etilgen yarımadada qırımtatarlarğa qarşı ayırımlarına devam ete. Bu aqta Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukraina haber siyaseti naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar bildire. BMT Baş Assambleyasınıñ çerçivesinde çıqışta bulunıp, o, Ukrainanıñ tamır halqlarınıñ aqları boyunca BMT beyannamesiniñ amelge keçirilmesindeki irişimleri aqqında ikâye etti. Aynı zamanda Kreml tarafından qırımtatarlar ve Mecliske nisbeten çıqarılğan BMT Halqara mahkemesiniñ qararı körmemezlikke urulğanı aqqında hatırlattı. İşğal etilgen Qırımda BMT Halqara mahkemesiniñ qararını amelge keçirmeycekler. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yasaq etilmesini de lâğu etmeycekler, çünki Rusiyede Meclis ekstremist teşkilâtlarınıñ sırasına kirsetilgen. Bunı yarımadanıñ öz başına saylanılğan ükümetniñ vekili Zaur Smirnov bildire. Qararnı o, basqı olaraq tanıy. Ukrainanıñ Rusiyege qarşı davasınıñ çerçivesinde Kreml qırımtatarlarnıñ aqlarını bozmamaq mecbur etile. Meclis faaliyetini ve ukrain tili tasilni ğayrıdan tiklemek kerektir. Ukrain aliy oquv yurtlarında oquğan çetel studentleri mecburiy til imtianını berecek. Bu aqta Tasil nazirliginde bildireler. Mustaqil sınavnı birinci oquv yılı soñunda keçirecekler ve onıñ berilmesi ekinci kursqa keçüvniñ şartı olacaq. Çetel studentleriniñ ögrengen tili boyunca bilgilerini sınaycaqlar, ukrain, ingliz ya da rus tili boyunca. Universitetlerge 2018 senesi noyabr ayından soñ kirecek studentlerniñ bilgilerini teşkerecekler. Avropa Birligi daimiy temsilcileriniñ komiteti Ukraina içün vizasız rejimni tasdıqladı. Bu aqta Çernobıl felâketi yıllığı munasebetinen ÇAES yanındaki çıqışı vaqtında Petro Poroşenko bildirdi. Qarar Ukraina içün vizasız rejimniñ qabul etilmesine soñki basamağına yol aça. Avropa Birligi Şurası tarafından qanun çıqarıcı teşebbüsniñ soñki tasdıqlavı mayısnıñ on birine planlaştırılğan. Bundan soñ vesiqanı Avropa Parlamentiniñ prezidenti imzalaycaq ve qarar Avropa Birliginiñ resmiy defterinde aşkâr etilecektir. 20 künden soñ vizasız rejim amelge keçirilir, tahminen iyünniñ on birinde. Bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. UATV ile oluñız. Körüşkence! Sağlıqnen qalıñız!